Nous allons tout de go aborder le chapitre suivant, les oiseaux. Ce qui fait le charme de l'oiseau, c'est son cri, ou plutôt son chant, le moineau pépi, le canard cancane, la poule caquette, le jerrycan et le pigeon roucoule, à moins qu'il sache nager. Le chant, c'est l'ADN, la carte d'identité. Pour vous identifier le cri de ces oiseaux, j'aurais pu pour chacun utiliser la peau. Ce n'est qu'un postulat pour décrire la petite bête. J'aurais pu aussi bien leur montrer un squelette. Et placer au passage le fabuleux jeu de mots, vous avez à la fois et la peau et les os. Ces arguments ne seraient pas à la hauteur. L'oiseau a de tout temps inspiré nos chanteurs. Fait comme l'oiseau, ça fait de peur et de pêche, un oiseau. Un oiseau de chasse et de pêche, l'oiseau. Et mademoiselle pêche l'oiseau dans les plumes. L'oiseau a de tout temps inspiré nos poètes. Aussi, vous proposerai-je, pour décrire la petite bête, d'associer une chanson à chaque définition. À vous de retrouver l'animal en question. Une chanson au hasard. Allez-y, top, départ. C'est la danse des canards qui en sortant de la main se séduit le bas des rats. Et ils font coin, et comme les petits canards, et pour que tout le monde se bat, au milieu du pauvre à présent claquer du bec, en secouant vos plumes avec beaucoup plus d'entrain. Allez, petits en retour, on s'amuse comme des fous. Maintenant, veillez les genoux, Vous avez reconnu la danse des canards. Un hommage à la fois poétique et subtil donné par le poète au noble volatile. L'élevage du canard s'avère assez complexe. La nourriture varie en fonction de son sexe ou de son habitat. À l'heure du sacrifice, après avoir été bien nourri au maïs, le mâle est étouffé, c'est la méthode rouennaise, ou encore égorgé, c'est la méthode nantaise. La canette est décapsulée après avoir été nourrie à la bière. Une chose à savoir, obliger un canard aveugle à épouser une canne blanche, ou encore enseigner la langue des signes à un canard de barbarie sont des actes de barbarie avérés. C'est clair pour tout le monde? Ouais. Allons-y, deuxième extrait. Rien ne va plus, les os sont frais. Ah, si vous connaissiez ma boule, là c'est facile. La boule, Marlène et Darieux. Grâce à cette chanson de Maurice Chevalier, vous avez reconnu la reine du poulailler. La poule. Seul animal que l'on dévore soit avant sa naissance, soit après sa mort. Si j'en crois un dicton qui concerne le bestiau, un homme qui se couche comme les poules se couchent tôt. En revanche, s'il se couche avec les poules, il se couche tard et le lendemain matin, en sortant du plumard, il se rend souvent compte que la poule en question n'était en fait qu'une dinde qui cherchait un pigeon. Le pigeon, parlons-en, un oiseau de malheur qui crée la peur panique chez bien des inspecteurs. L'inspecteur Colombo a peur du volatile, un seul pigeon et l'inspecteur colombophile. Professeur, savez-vous que l'armée a confié une mission au ministère des Télécommunications? Laquelle? Le croisement du pigeon et du pivert. Avec quel intérêt pour le destinataire? Quand l'oiseau en question vous apporte un message, il frappe à votre porte et prévient du passage. Les malins! Les malins, vous allez aussi m'expliquer qu'on a croisé un pigeon voyageur avec un perroquet, avec un avantage qui ne fait pas l'ombre d'un autre. Quand l'oiseau s'est paumé, il peut demander sa route. Auriez-vous, mademoiselle, une troisième chanson?
moment inoubliable de l'Eurovision. Le papa pingouin, un symbole de douceur, que certains peuvent confondre avec le ramoneur, bien que les deux bestiaux n'aient vraiment rien à voir. Si le pingouin est tout blanc avec une queue noire, le ramoneur lui est tout noir. Arrêtez des chiens sur le dos. J'aurais pu, avec le temps, vous parler de l'hirondelle, un animal qui ne se gratte que d'un côté, d'où son nom d'oiseau migrateur. De la corneille, une esthète qui aime les corbeaux. J'aurais pu vous parler d'un oiseau qui ne voit rien et n'entend rien, la mouette, d'où l'expression connue, elle est sourde et mouette. Du paon, animal trotskiste, qui à l'heure de la mort n'aura fait que chanter le nom de son mentor. Léon, Léon, Léon. J'aurais pu au passage vous parler de la grue, instrument de levage. Si le levage a lieu sur le trottoir, la grue prend alors le nom de morue, morue qui nous ramène illico au macro et fait ainsi le lien des poissons aux oiseaux.